Welcome to Noi Big Channel. We are here downtown Holland. We're gonna take my kid to the fair. Come on, Anon. That's my man. ອີຫຼ້າ ອານົນ ມາພີ້ລູກ ທາງນີ້. ນັ້ນລູກສາວບັກໃຫຍ່ລະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເລີຍ. ຈ່າຍຄ່າຝາກລົດກ່ອນ. ຈອດຢູ່ນຳເຮືອນຄົນຄັນລະ 10 ດອນ. ດຽວຊິຍ່າງໄປບ່ອນແຟຣ໌. ຍ່າງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີອານົນ. Hi. Hi. That is mean. Look at that. ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ. Oh my God. What do they have over there? Helicopter, airplane, everything. ອັນນັ້ນມັນແມ່ນອັນນັ້ນຈ້ະ. Nice. ກິນແບບບໍ່ມີຮ້ອນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນຂາວນີ້ເນາະ. ຢ້ານແຕ່ບໍ່ດຳ ນັ້ນບັດທີເຮົາ ເສື້ອແຂນຍາວ ໝວກ ສົ້ງຂາຍາວອີກ ຢ້ານດຳວ່າຊັ້ນ. ມັນຊິຂຽວແລ້ວນີ້. There she is. Where's Rhonda? Oh, Rhonda's already in. Okay, now we can go get ticket. Yeah. Hi. We are in line now. It's very long line. Look at all that. Look at all the ride. ອານົນຢາກຂີ່ບໍ່ລູກ? Are you in line? Yeah. Right here, Scooby. Right here. ແລ້ວ ຂີ່ແລ້ວ. Spinny Top. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເລີ່ມຊ້ຳ ເອົາຢ່າງໃຫຍ່ລະ. ລິຊາ ອານົນ and Brenda. Oh, hi guys! In my channel. Anon, who you gonna ride with? ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຂວດລະ 4 ດອນ. $4 for water. Three for $10. ຍິງໝາກກຸມເປົ້າບ້ານເຮົາ ສາມອັນ 10 ດອນ. ໄດ້ຍິງທະນູ. Wait, can we do that? ບໍ່ລູກ. What's the big one? No, not the big one. $5. Get the smaller ones. Can I get that? What's that? This? Yeah. Yeah. I can give you a bowl of cookies. How about that? Big. How much? $5. ໄດ້ລະ. ເບິ່ງແຖວຂີ່ ແຖວຂີ່ຊິງຊ້າ ຍາວເປັນຫາງວ່າວຊຽວ. ຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ Now it's time to go home. ເມືອເຮືອນບາດນີ້. ມ່ວນບໍ່ລູກ? ອານົນມ່ວນບໍ່? You got scared? You don't? Okay. ເດັກໆມ່ວນ ແມ່ເມື່ອຍ. Okay, bye. Alright, after ride, after play, look, somebody is hungry. All the food for I was hungry the whole time. The food is expensive. You know how much? It's 44. Alright, guys, we all done playing at the carnival. That was so fun. Aw. Look, look at your dad doesn't have a teeth. Uh-oh. Uh-oh. I think I need to go to the porta potties. Ew, it's nasty. It's nasty. I need to pee. I need to use it. He wanna pee, you guys. Okay, go. I'm not getting with you, Anon. ອອກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍ່ຽວແລ້ວລະ. ອານົນຈັບໂປ້ໄວ້ລູກ. It looks so weird in there. See? Looks like hand sanitizer. Okay, good. Alright, guys, we're done for today. Having fun and I don't get pee. I hope you enjoyed this video. Please like, share, subscribe. ເປັນກຳລັງໃຈຄົນໄກບ້ານ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.